Baik, dan kita hadir di Gedung Jakarta. Ya, 5 pembalap terbang nomor 5 sisi. Apabila untuk Bangkian, Irwan Ardiansyah untuk merapat ke tengah. Bangkian, Irwan Ardiansyah, kemudian Abdi Anda untuk pertolongan. Maka, Eva, kita doakan bersama semoga tidak terjadi cedera yang serius. Oke, tolong beri ruang, jangan terlalu dekat. Ya, biarkan bisa bernapas bentar ya. Hati-hati medis, persiapan diri Anda, kerjakan berdasarkan dengan maksimal. Kami percaya pada Anda, jangan biarkan aset. Baik, dan untuk Global 5 sisi, 5-5-nya sudah hadir kan? Luar biasa, bertarungan bocah-bocah muda-muda bertalenta istimewa Indonesia. Bisa merebutkan diri di pit lane ataupun pit area. Bayar monitor sudah kami sediakan yang tidak berkepentingan untuk bisa mundur. Bang Hilman, motornya bisa dibawa ke belakang dulu ya. Motornya bisa dibawa ke belakang dulu. Oke, cikal sepertinya. Apa kabar rekan-rekan raja-raja MX Indonesia luar biasa. Dan bagaimana nantinya mereka bermanuver. Saat ini kita buat dulu kejaluran yang tidak berkepentingan. Lalu bergeser, yang tidak berkepentingan bergeser. Tidak yang berada di belakang garis start. Perhatikan jalur lap. Perhatikan nomor kelima. Bos detik hitungan mundur. Alcino. Perbedaan sidang yang sudah selalu tumbuh besar. Sekali akan selalu pembalap muda-muda bertalenta luar biasa. Bukan, nanti dari sidang akan bertarungan pemain dan tidak didapat tidak ada internasional kelas. Seorang Delviter Alvarisi. Thank you Delviter Alvarisi telah hadir di gedung ini. Dan saat ini laju berjalan mereka untuk merebut 15 menit plus 2 lap. Bang Ija laju pertarungan tentunya akan terus nanti dengan memanas dan satu atmosfer. Bang Global MC itu sempurna. Di baru berada di kaya bos dari keluar tidak terdapat dari itu luar biasa. Dan berarti dengan tidak sudah pertandingan mereka untuk persiapan kelas 5. Kita biarkan MC
satu bersama untuk perjalanan. Ring ke-1 untuk bebek penyimpanan 125 sisi. Pekerjaan yang tidak ringan, pekerjaan yang berat. Kalau bisa bebek overtracking ini ya. Mereka tahu jadi kejualan bebek makan servis dulu. Hanya berkelas berbeda mereka harus hadir kembali ya. Yuk, persiapan untuk bebek motif batas 125 persiapan. Line up perjuangan itu. Nah, sedang juga kita rupiahkan satu bertemu operator ajak isi Anda. Sebar antara 3 dan 3 Arsenio Al-Ghifari. Ketiga kali ini melompat. Kita maju bersama itu. Kita coba Jawa Barat. Ibu kota Jakarta. Gimana Jakarta? Jakarta. Bersama sudah Rosik Jawek Pertamina Patriaga. Ardian Erik Jakarta Sima dan Ardiansa. Posisi ketujuh terbaik untuk sementara Sima. Belum kembali ke performa terbaik kemudian setelah sempat lama. Sudah jelas Sima luar biasa. Masih di atas bersama saya. Ya Devano. Ada apa dengan Sima? Saya yang bekerja oleh jatuh. Sang adik justru tertawa saja di sini. Baik saudara-saudara yang terima kasih yang berikan kita bersama. Agar kita bisa berhasil di Jakarta.